Inan-aman mak matadalan nu'udar sadere fatin hodi gia no tau matan ba oan sira. Maibé, dala ruma iha oan balun mak lakon matadalan ne'e tanba destinu moris. No obriga oan sira esforsu mesak hodi kontinua luta ba moris. Tuirmai akompaña reportajen ne'ebé GMN prepara ona. Ó la kaer servisu, hahán la han, kusar sai foin han iha. Sente triste, tanba ema hotu han, ami la han. Hanesan boot ona hanesan ami. Bele halo buat hotu. Hanesan sira-ne'e araska. Ai. Susesu inan-aman nian maka akompaña oan sira to'o iha odamatan ksolok nian. No oan nia felisidade mak bainhira hatán ba inan-aman nia esforsu. Maibé hirak ne'e hotu sei lakon leet bainhira inan-aman husik hela oan sira hodi fila ba moris ne'e nia na'in. No oan sira ho otas ne'ebé sei ki'ik. Ho otas ne'ebé sei ki'ik, presiza tebes domin husi inan no aman hodi gia no akompaña oan sira-nia viajen moris. Atu hatene kle'an kona-ba asuntu ida-ne'e, tuirmai, ita sei bá dada lia hamutuk ho oan-mane Libano no Rogério, ne'ebé horik mesak hela iha fatin ida-ne'e. Imi rua di'ak ka lae? Família maka fatin hodi fornese sentimentu emosionál, konfortavel, seguransa no sentimentu pertense, ne'ebé esensiál ba dezenvolvimentu pesoál no moris di'ak. Sira mós iha knaar importante atu halo ita-nia hahalok fiar no fó matadalan bainhira iha dezafiu ruma. Iha ambiente família nian, aman no inan iha papél ne'ebé la hanesan, maibé komplementár hodi ajuda oan sira-nia dezenvolvimentu akadémiku. Dalan barak aman sira asosiadu ho papél xefe família, hodi servisu ba kompleta nesesidade família nian, no inan sira mak responsavel ba tau matan no eduka oan sira. Iha ambiente moris nu'udar família ida ne'ebé kompostu husi inan-aman no oan sira, sei kompleta malu ba armonia família nian ho ida-idak nia knaar. Aman iha papél nu'udar xefe família ne'ebé iha responsabilidade ba felisidade família nian, inan iha responsabilidade atu tau matan ba oan sira no mós edukasaun ba oan sira, enkuantu oan sira iha direitu hodi hetan domin tomak husi inan-aman liuhusi responsabilidade sira. Maibé buat hirak ne'e la sente husi Libânio da Costa dos Santos, ho idade 16, no nia alin Rogério da Costa dos Santos, ho idade 13, hela iha Lalete Kamea, tanba inan no aman mate ona. Maun-alin na'in-rua ne'e hela mesak iha uma ki'ikoan ida ne'ebé didin ho kaleen iha aldeia Ailok Laran, Kamea Raihun, suku Kamea, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili. Moris sai nu'udar oan-kiak prega sedu liu ba sira iha otas seinurak liu. Iha ne'ebé sira sei presiza prezensa inan-aman nian hodi sai fatin sira sadere ba, sai mahon ba sira, tan inan-aman nu'udar fundamentu ida hodi kaer sira liman atu gia sira hateke ba oin hodi kontinua la'o hateke ba futuru nian. Lakon inan hanesan lakon mundu, lakon aman hanesan lakon lalehan. Maibé oan-kiak na'in-rua ne'e la lakon sira-nia esperansa moris hodi kontinua hamriik, hodi luta hasoru destinu moris ne'ebé moris ne'e nia na'in dezeña ona ba sira. Libânio ho Rogério moris husi aman Domingos dos Santos Matebian husi Laclubar, munisípiu Manatuto, no inan Teresa da Costa Matebian husi Hatulia, munisípiu Ermera, sira iha biin na'in-tolu ne'ebé forma ona família. Sira-nia inan Teresa da Costa mate iha tinan 2019, tanba moras asma hafoin liu iha tinan balu, iha loron 20 fulan Fevereiru tinan 2024, aman Domingos dos Santos mós husik hela oan kiak na'in-lima no fila ba mundu seluk tanba moras estómagu. Iha tinan 2019, inan Teresa da Costa husik hela oan kiak na'in-lima no fila ba mundu seluk tanba kauza husi moras asma. Ami rua mesak kuandu loroloron sa'e eskola mai bá ai-laran hadi'a to'os. Kuda ai-farina sira-ne'e. Fila fali mai, di'ak ida ema bolu tun bá halo servisu ruma, tun bá, tun tiha bá. Halo tiha hotu, fila fali mai uma. Aban bá nafatin sá. To'o semana ne'e, sira fó osan, foin bá hola foos. Loroloron sá bá eskola ne'e, la hori osan ida han de'it bá ona. Imi bá ona. Han sasoro, ho masa imi bá ona. Sé matein imi? Ha'u matein la de'it, nia matein. Imi rua fila mai sé matein? Fila mai sá ha'u mai sedu entaun ha'u matein, nia mai sedu nia matein. Imi matein modo saida? Te halo sasoro de'it. Modo iha entaun halo, modo la iha halo sasoro bá han. Imi di'ak kalan dadeer han hotu sasoro. Apá moris uma ne'e la hanesan ne'e ida. Oh, depois? Apá mate mak ai sei la'o hotu ona. Sente triste tanba kolega balu han dosi, ita hateke de'it. Sabe, estómagu kaer derrepente eskola, mestre bá hola bee hemu, hanoin. Triste tanba sira dook sira ami rua nia, ami na'in-lima nia sorin. Triste. Sente triste tanba nia ki'ikoan. Ha'u mós ki'ikoan. Ami rua buka servisu sá seidauk hatene. Ha'u mak boot entaun ha'u mak tempu kan. Sente tanba lian ne'ebé ita ko'alia ba ita-nia inan-aman, sira sei la tama ita ne'e. Ne'e mak triste. Libânio da Costa dos Santos, daudaun ne'e, eskola iha ensinu báziku terseiru siklu Esperança da Pátria, iha banku terseiru anu, no nia alin Rogério da Costa dos Santos, eskola iha ensinu báziku filiál EBF Kamea Raihun, banku sestu anu. Eskabu. Toba de'it, aban dadeer-saan hadeer fali mai. Esa bá eskola, bá eskola, eskola sai foin han. Han tiha mai ne'e entaun ha'u mós tenke bá buka fali foos rahun ruma para mai tau hela. Bainhira sira-nia inan Teresa husik hela sira, Libânio ho nia alin Rogério maka kontinua hela ho sira-nia aman Domingos, to'o sira-nia aman husik mundu ne'e. Maibé sira na'in-rua nunka lakon esperansa ba moris nafatin, badinas ba eskola loroloron, maske la iha ona inan-aman atu suporta. Iha sira-nia kresimentu sa'e mai loloos ne'e, sira hatene atu eskola no halimar, maibé obrigadu sira tenke jere tempu ho di'ak entre servisu sustenta nesesidade moris no halimar. Atu sustenta sira-nia nesesidade loron-loron no eskola nian, Libânio ho Rogério servisu peneira rai-henek iha mota laran, buka ai-maran hodi fa'an, dala ruma mós sai asistente ba dain, ajuda hi'it blok no kahur masa. Bainhira loron manas hamlaha kesi kabun kontinua servisu maka'as ho sentimentu ne'ebé subar hela ho triste, tan de'it hakarak hetan netik hahán ba loron aban nian. Pai, ami ki'ik sira. Ki'ik sira ne'e halo saida? Halo uma sira. Uma sira halo? Kerai sira. Tanba foos uma laran la. Hanoin sabe, triste, triste mós simu tiha ona. Tanba foos uma la han ne'e. Ne'e hola foos rahun iha kios bá hodi sama. Sá tuur. Konta to'ok. Sá hanoin apá amá. Tanba rua sei ki'ik. Sá tuur mesak atu tuur hanoin, hanoin, hanoin. Matan-been suli de'it. Hanoin. Apá amá mós lakon ona. Entaun ha'u mós tenke esforsu eskola. Esforsu nafatin. Tanba rua ha'u mós tenke moris di'ak fali. Labele hanesan ne'e. Se tama ne'e mak ladún di'ak. Tanba kolega sira balu moris ho inan-aman kompletu. Ami rua moris inan-aman la kompletu. Susesu ami rua. Bainhira tuur, hateke ba, apá nia foto sira-ne'e, hanoin. Tanis ka lae? Tanis. Temi ka lae? Hatete ba sá de'it, imi-nia idade sei ki'ik hela. Mas ami rua nafatin ba nafatin. Tanba moris obrigasaun. Iha uma ki'ik ne'e nia laran, la iha buat di'ak ida maka inan-aman husik hela ba sira, maibé iha de'it oratóriu ki'ik ida ne'ebé hamriik hela, hafutar ho estátua no imajen husi sira-nia aman Domingos. Imajen ne'e maka sai ai-moruk saudades ba sira na'in-rua. Ami be hanesan aman ki'ik sira, agora daudaun ne'e ami mós iha hotu ona, sabe, família ka lae. Hanesan kepala keluarga ba ami-nia oan sira-ne'e ona. Agora sira na'in-rua, ami fó tuir buat ne'ebé mak ami-nia forsa iha. Ami iha kbiit uitoan fó, foos uitoan ami fó. Dala ruma ami araska bolu malu. Hanesan boot ona hanesan ami. Bele halo buat hotu. Hanesan sira-ne'e araska. Ai. José Martins hanesan viziñu ne'ebé durante ne'e mós akompaña sira na'in-rua nia moris loroloron, rekoñese Libânio ho Rogério sira-nia moris difisil duni. Ida-ne'e loos duni, sira rua nia moris. Hanesan sira rua biasa hanesan ema hanesan bolu sira hanesan ajuda sira hanesan umpama hanesan sira rua di'ak liu hanesan ai sira rua batesi. Sira rua tenke berjuang ida-ne'e tanba sira rua nia moris ho inan-aman laiha. Ho ne'ebé hasoru kiak kedas ne'e. Tanba sira rua lakohi halo, entaun oinsá. Sira rua tenke ser halo duni. Ami sei viziñu sira-ne'e, tiu, tia, ami-ki'ik sira barak. Mas oinsá, oinsá ho ami kondisaun hotu. Ami kondisaun hanesan ne'e oinsá, ami haree ba ami-nia oan, oinsá ami haree ba sira. Maske sira moris ho kondisaun vulneravel no kiak ba inan no aman, maibé labarik na'in-rua ne'e la lakon sira-nia espíritu no vontade eskola nian atu labele kiak ba siénsia nian. Uniforme eskola nian ne'ebé la to'o ona ba isin no naklees ona, no mós xinelu siha ain, la sai barreira ba sira na'in-rua atu buka matenek iha eskola ne'ebé sira eskola ba. Tuir ha'u-nia hatene Rogério hanesan labarik ida ne'ebé matenek, i nia badinas tebes atu mai eskola. Mezmu ke ho kondisaun ida ne'ebé mak nia hasoru, dala balu labarik ruma nia kuandu hetan ona kondisaun ida nia sente katak nia mesak de'it ona, la iha tan ona ema ida para atu tau matan ba nia. Ne'e balu ne'e lakohi mai eskola ona. Maibé ida-ne'e diferente loos ho Rogério. Diferente ho nia tanba sá? Tanba mezmu ke nia hatene katak nia la iha ona inan ho aman, la iha ona ema ida atu apoiu nia, maibé nia hakaas an atu mai eskola. I depois nia mai eskola, nia mós la hanesan ho estudante sira seluk. Ha'u gosta tanba sá? Tanba mai tuur hakmatek, i mai para intensaun duni atu tuir aula ne'e to'o remata duni. Ha'u husu duni nia, kona-ba nia sei, ha'u dehan sé mak ajuda imi-nia moris. Depois de mãe la iha tiha, depois pai mós la iha tan. Sé mak ajuda ida-ne'e? Mai husu de'it bá eskola, sei fó osan ba imi-rua. Ne'e mak dehan apá amá mate sei mak fó fali osan ba imi-rua. Bá de'it, imi-rua la'o tana bá de'it, osan la kaer. Maibé sira na'in-rua nia maun ne'e hela mesak. Hela mesak iha uma ida. Entaun sai husi ne'ebá, tanba apoiu husi merenda eskolár ne'e, halo dala ruma nia bolsu ona to'o ba iha ne'ebá, sira foin bele te'in fali. Ne'ebé ha'u hanesan, às vezes, ida kona-ba hanesan nia mai eskola ne'e, ha'u haree hanesan inan ha'u mós sente hanesan triste uitoan. Maibé ha'u sente hanesan kontente tanba labarik ne'e, nia nunka tau hanesan ida-ne'e sai hanesan be, sá, difikuldade ida ba nia moris ne'e, nia nafatin atu hasoru, nia sente, mezmu ke nia sente katak nia lakon inan, lakon aman, maibé kontente nafatin atu mai eskola. Nia mai eskola, ha'u ko'alia loloos de'it katak nia la iha duni osan ida atu bele sosa hahán, ka ema dehan jajan, para nia han ne'e la iha duni, ne'e la iha. Tanba sá, tanba às vezes kuandu kolega sira bá hola sasán kuandu tempu rekreiu, nia tuur loos de'it iha sala laran. Ha'u sente ba oin, ha'u fiar katak Rogério sei ba oin. Rogério sei ba oin, nia sei hakarak bá tan eskola to'o iha ensinu be sentrál tanba SMP tanba ho ninia be vontade de estudu ida ne'ebé mak kapás loos ne'e. Primeiru tanba sá, nia nunka falta. Nia nunka falta. Mezmu ke dala ruma mai ho xinelus. Iha ne'e eskola regras, bandu labele hatais xinelus. Maibé nia dala ruma nia hatete mai ho sapatu aat tiha. Osan la nia ain kanek. Ida-ne'e hanesan ho labarik sira seluk ne'e mak hatais xinelus. Mas atu dehan kontra regras lae. Lae, tanba husi de'it nia hahalok ne'e hatudu katak nia labarik ne'ebé di'ak tebes. Falta la falta. Mas ha'u rona dehan ema konta, sira ne'e buka osan liuhusi peneira rai-henek no fa'an ai. Fa'an ai. Entaun, kuandu sira la mai, sira halo servisu ne'e kaloos duni. Tanba sira fa'an ai, i depois sira peneira rai-henek. Husi osan ida fa'an ai ho peneira rai-henek ne'e maka sustenta ba sira na'in-rua nia moris. Hanesan profesora, no mós hanesan inan ba estudante lubuk ida ne'ebé iha ne'e. Ha'u-nia rekomendasaun ba Ministériu Edukasaun, se bele karik tun mai iha baze, atu nune'e bele haree ou identifika liuliu ba estudante sira ne'ebé mak vulneravel, ou estudante sira ne'ebé mak lakon inan, lakon aman, iha tempu ida ne'ebé mak sira sei ki'ik. Ha'u fiar katak ho ita-boot sira-nia tulun, ita-boot sira-nia ajuda, maka sira bele bá oin tan, sira bele bá eskola di'ak liután, sira bele duni sira-nia mehi ne'ebé mak, sira duni sira-nia mehi ne'ebé mak durante ne'e sira rai hela iha sira-nia laran. Autoridade lokál mós rekoñese durante ne'e sira moris difisil tebes, maibé nafatin koopera ho família, nune'e bele buka dalan oioin atu tau matan ba Libânio ho Rogério. Kona-ba alin na'in-rua ne'e, ha'u haree sira rua nia moris ne'e terus duni. Agora sira rua nia inan-aman mate hotu, agora sira rua atu sadere loos ba sé. Se agora ne'e iha hela governu nia ukun. Se governu sira-nia ukun ne'e bele tau matan ba hanesan oan-kiak sira, oan-kiak sira ka lae. Ba autoridade, ha'u haree ne'e detalle i muito bem duni. Labarik sira-ne'e moris ne'e araska duni. Se nia apá moris ne'e mak sira-nia apá peneira rai-henek iha mota laran, bele hola foos, modo mina ba sira han. Se wainhira nia apá la iha ona ne'e, viziñus mós labele fó loroloron. Paling nia fó ohin de'it. Istória moris husi oan-mane Libânio ho Rogério haksumik an hela la iha lian husi istória moruk sira seluk ne'ebé hafalun hela ho sofrimentu ne'e, no dala wa'in haturuk matan-been ne'ebé subar hela. Hanesan mensajen husi Papa Francisco husik hela mai ita atu tau matan ba labarik sira, tanba sira mak jerasaun futuru Timor nian. Ouvintes telespetadores, husi Lalete Kamea Raihun husik hela mensajen lubuk ba ita hotu. Hanorin ita, oinsá atu hatene agradese ba moris ne'e. Maibé oinsá? Balun moris ho inan-aman nia prezensa, esforsu hodi atinje iha sira-nia mehi. Maibé, balun fali sein inan-aman nia prezensa, difisil tebes hodi atinje sira-nia mehi. Ekipa kobertura, GMN.